Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ҫӗнӗ ҫул саламӗ пурсӑра та. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пулса иртнӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа пӗтӗмлететпӗр. Пӗрремӗш ӗҫ эрни вӗҫленнӗ май чылайӑшӗ уяв канӑвӗ пирки манса та кайрӗ пуль. Ҫапах та хӑш-пӗр саманта аса илер-ха. Ҫак кунсенче правительство ларӑвӗнче те республикӑра Ҫӗнӗ ҫул уявне епле ирттернине тишкерчӗҫ. Пур енчен те, ыррине те, кӑлтӑксене те палӑртрӗҫ. Республикӑра пурӗ 2000 ытла ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗсенче ватти те, вӗтти те пурӗ 750 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑрлачӑн тӑватта ҫиччӗмӗшӗсенче республикӑри виҫӗ хулапа тӑватӑ районта Чӑваш Енри Ҫӗнӗ ҫул ҫулҫӳревӗ иртрӗ. Йышлӑ хӑнасене Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри хулисем тата Шупашкар, Муркаш, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсем кӗтсе илчӗҫ. Кам ытларах район-хулана ҫитнӗ, ҫавна хаклӑ парне парӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем кӑрлачӑн вунтӑваттӑмӗшӗнче паллӑ пулаҫҫӗ. Кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче тӗне ӗненекенсем Раштав уявне паллӑ турӗҫ. Иисус Христос ҫуралнине мухтакан кӗлӗсене кӑҫал 21 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. 700 ытла полици ӗҫченӗ йӗркелӗхе сӑнанӑ. Шупашкарти Таса Татьяна православи чиркӗвӗнче иртнӗ ирхи кӗлле яланхиллех наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма май пулчӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра пысӑк инкек таврашӗ пулман. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑм пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫленӗ. Чӑн та, тӗрлӗ сӑлтавсене пула шыв чарса лартнӑ тӗслӗхсем пулкаланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне уяв кунӗсенче кӑна мар, кулленех уямаллине аса илтерчӗ. Канмалли кунсенче ҫынсем, паллах, кӗрекере кӑна ларман, нумайӑшӗ сывлӑх пирки те шухӑшланӑ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем нумай пулчӗҫ ҫак кунсенче. Вӗсем пирки кӑшт каярах калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара сыхлӑхпа хӑрушсӑрлӑх ҫинчен тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем халӑха тӑхӑр кану кунӗ парнелерӗҫ терӗмӗр. Йӗрке хуралҫисем каланӑ тӑрӑх, ҫак кунсенче ытти тапхӑртипе танлаштарсан саккуна пӑсса киревсӗр ӗҫ тунӑ тӗслӗхсем пӗр хут ҫурӑ сахалрах пулнӑ. Пӑтӑрмахсенчен чи хӑрушши пушарсен йышӗ пӗлтӗрхинчен нумайрах пулни. Кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте пирус туртнӑран тата ӑшӑтакан хатӗрсемпе тирпейсӗр усӑ курнӑран ташланӑ хӗрлӗ автан. 25 пушарта икӗ ҫын вилнӗ, иккӗшӗ те ӳсӗр пулнӑ. Ҫул ҫинче хӑрушсӑрлӑха тимлекенсен кӑтартӑвӗ те ытлах савӑнтармасть. Кӑрлач пуҫламӑшӗнче шкулсенче йӗркеленӗ уйлӑхсене ҫӳренӗ ачасене ҫул-йӗр ҫинчи йӗрке хуралҫисем тимлӗхсӗр хӑварман. Асӑрханӑр каникул ятпа Раҫҫейпех ирттернӗ хӑрушсӑрлӑх урокӗсен тивлечӗпе ахӑртнех тӗп хулара ачасемпе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмах тухманпа пӗрех. Ҫав вӑхӑтрах аслисен тимсӗрлӗхне пула канмалли кунсенче Шупашкар урамӗсенче чылай инкек пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсен вӑхӑтӗнче эпир ҫул ҫинчи йӗркене сыхлакансем уйрӑмах тимлӗ пулса ӗҫлетпӗр. Апла пулсан та Шупашкарта пӑтӑрмахсем нумай пулса иртнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗш эрнинче хулара 106 автоавари пулса иртнӗ. Вӗсенче ултӑ ҫын аманнӑ. Ҫул ҫинчи йӗркене сыхлакансем 24 ӳсӗр ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсенчен пилӗккӗшӗ пӑтӑрмаха лекнӗ. Канмалли кунсенче ҫулсене тимӗр урхамахсем ытлах кӗмеҫҫӗ пулсан та кӑтартусем синкерлӗ. Эппин, халь ӗҫ тапхӑрӗ пуҫланнӑ чух уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Улатӑр районӗнче пурӑнакан та ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланнӑ. Первомайски ялӗнчи арҫын пӗрле пурӑнакан хӗрарӑма питӗ кӗвӗҫнӗ иккен. Вара ӑссӑрла утӑм тунӑ, пӑшал ярса тытнӑ. Ҫакна тума хистекенӗ васкавлӑ пулӑшура ӗҫлекен фельдшер иккен. Шӑпах ӑна кӗвӗҫнӗ те арҫын хӑйӗн хӗрарӑмне. Кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче вӑл сыватмӑш ҫурчӗ патне пӑшалпа ҫитсе тӑнӑ. Арҫын алӑкран шаккать те хӑйне кӳрентерекене урамра кӗтет. Анчах та урама фельдшер мар, васкавлӑ пулӑшу машинипе ҫӳрекен тухать. Те лайӑх курманнипе, те ытла тарӑхнипе арҫын ҫийӗнчех персе ярать. Водитель вырӑнтах куҫне хупать. Халӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Арҫын айӑплӑ тесе йышӑнсан ӑна 15 ҫуллӑха хупса лартма пултараҫҫӗ. Раҫҫей Конституцине тата саккунсем мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслекенсен эрнекун уяв. Прокуратура ӗҫченӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Професси кунне халалланӑ тӗлпулура яланхиллех иртнӗ ҫула та пӗтӗмлетрӗҫ. Саккуна пӑсакансене тупса палӑртасси, сӗтев илекенсемпе е паракансемпе кӗрешесси, этем ирӗкӗсене сыхласси. Прокуратура ӗҫченӗсен тивӗҫӗсем нумай. Пӗрремӗш Петӗр патша прокуратура тытӑмне ҫирӗплетнӗ чухне лартнӑ тӗллевсене республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Уява пакунлисем лайӑх кӑтартупа кӗтсе илеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул суда 9000 ытла тавӑҫ ҫитернӗ. Ҫакӑ малтанхи ҫултан пӗр пине яхӑн ытларах. Суда ҫитернӗ тавлашуллӑ ыйтӑва татса пама ыйтса панӑ хутсенчен 5000 ытларахӑшне юрӑхлӑ тесе палӑртнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев. Игнатьев прокуратура ӗҫченӗсене саламласа нумай ҫул тата ырми-канми тӑрӑшса ӗҫлекенсене тӗрлӗ шайри хисеп тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Прокуратурӑра ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Апла пулин те унта килӗшӳне тытса пыракансене курма пулать. Валентина Щербакова ку тытӑмра 26 ҫул тӑрӑшать. Вӑл 1979-мӗш ҫулта прокуратура алӑкне уҫма пуҫласа ултӑ теҫеткене ҫитичченех унта вӑй хунӑ. Кайран та килте ларайман. Килӗшӳпе кӳршӗллӗ республикӑра прокурор ҫумӗ пулса тата 3 ҫул ӗҫлет. Постоянно пӗр пек ӗҫ пирӗн. Но в основном эпир пӑхса тухса, если судебный отделта решение суда тӗрӗслесе ларса и участвовать туса судра суд решенисене мӗнле йышӑннӑ, тӗрӗс йышӑнни, тӗрӗс йышӑнманни. Отделта ӗҫлесе, общий надзорта ӗҫлесе, ӗнтӗ по-разному тӗрлӗ вопрос ыйтусемпе проверкӑсене тухса ҫӳресе. Конечно, вӑл тухса ҫӳресе ҫӳрени интересно, вырӑнта ларни мар. Валентина Антиповна кӑкӑрӗ ҫине те паян медаль ҫакӑнчӗ. Прокуратура ветеранӗ пулнине ӗнентерекен хута унпа пӗрле тата темиҫен тивӗҫрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ вӗҫленчӗ тесе волонтерсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах халӑхшӑн кирлӗ те усӑллӑ ӗҫсем тума васкаҫҫӗ вӗсем. Ку енӗпе вӗсене патшалӑх та пулӑшать. Ыркӑмӑллӑхпа ҫыхӑннӑ наци проектне пурнӑҫлама ҫитес вӑхӑтра 30 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Пулӑшу Чӑваш Ене те ҫитмелле. Республикӑра волонтерсен юхӑмӗ вӑй илсех пырать. Ҫакна ырӑ тӑвакан хастарсем йышланса пыни те ҫирӗплетет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Христос ҫуралнӑ куна Раштав уявне ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе пӗрле Улатӑрта кӗтсе илчӗ. Унтах иртнине пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ вӗсем. Улатӑрта тӗнпе ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Хулара вырнаҫнӑ чиркӳсене халӑх яланах йышлӑ ҫӳрет. Пысӑк уявсенче юнашар регионсенче тата чикӗ леш енче пурӑнакансем те инҫе ҫула кӗскетсе кӗлӗ ҫурчӗсене васкаҫҫӗ. Раштав уявӗнче улатӑрсем республикӑри волонтерсене хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Хӑнасене Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗ Федор атте кӗтсе илчӗ. Ҫамрӑксене ырӑ ӗҫсем тунӑшӑн тав тунӑ май малашне те пӗр-пӗрне килӗштерсе, хисеплесе, тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ вӗҫленчӗ пулин те волонтерсен ӗҫӗ малалла тӑсӑлассине, республикӑра хисеплӗ те сӑваплӑ ӗҫ тӑвакансене хатӗрлессипе ятарлӑ центр ӗҫленине пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакнашкал тепӗр центр та хута каймалла. Республикӑра ырӑ ӗҫсем тума ӑнтӑлакансем сахал мар. Хальхи вӑхӑтра волонтерсен 2000 яхӑн пӗрлӗхӗ ӗҫлет. Вӗсенче 50 000 ытла ҫын тӑрать. Ытларахӑшӗ ҫамрӑксем. Вӗсем регионта иртекен спортпа культура уявӗсене хутшӑнса халӑхшӑн сахал мар усӑллӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Улатӑртан таврӑнсан республика Пуҫлӑхӗ Шупашкар хулинчи Татьяна чиркӗвӗнче Раштав кӗллине хутшӑнчӗ. Ӑна Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава ирттерчӗ. Сӑмах май, православи тӗнӗпе пурӑнакансемшӗн Христос ҫуралнӑ кун чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Раштава халӑх яланах тулли кӑмӑлпа паллӑ тӑвать. Татьяна чиркӗвӗнче, ҫавӑн пекех республикӑри ытти Турӑ ҫуртӗнче те ҫурҫӗрчченех кӗлӗ вуларӗҫ. Раштав умӗн ҫынсем кил-ҫурта тирпейлеҫҫӗ, типӗ тытса Турӑ умӗнче чун-чӗрепе тасалаҫҫӗ, тӗрлӗ ҫылӑхсемшӗн каҫару ыйтаҫҫӗ, хӳтлӗх кӗтеҫҫӗ. Уявра юмӑҫ пӑхнине вара Турра ӗненекенсем сивлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта Христос хӳттинче ҫӳрес тесен унран пил ыйтма, ӑна мухтаса юрлама сӗнеҫҫӗ. Вӑл малашлӑха ҫул уҫса пырӗ, ҫӗнӗ вӑй-хӑват парӗ. Православи тӗнне тытса пыракансем Раштав уявне палӑртаҫҫӗ, мӑн асаттесен йӑли-йӗркине хисеплекенсем вара Сурхурине уявлаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑракан паллӑ кунсене республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррисемпе Ҫӗрпӳсем пирки Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Мария Александровна патша майрине хисеплесе 19-мӗш ӗмӗрте Мариинский посад ят йышӑннӑ Сӗнтӗрвӑрри ӗлӗкренпех пулӑҫсемпе сунарҫӑсемшӗн, пыл хурчӗ ӗрчетекенсемшӗн хӑтлӑ вырӑн пулнӑ. Атӑл ҫинчи хулара паянхи кун та суту-илӳ тума та, ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗпе киленме те аван. Авалхи ҫынсен мешехисемпе кӑсӑкланса ҫул ҫӳреве тухакансемшӗн кунта пӗлӳ уҫламалли ҫӑлкуҫ нумай. Тӗслӗхрен, Шупашкартан килнӗ хӑнасене купсасен пурнӑҫӗпе паллаштаракан музейре хапӑлаҫҫӗ. А еще село наше славилось ремеслом великим, кузнечным да бондарным, кожевенным да плотницким, и слух шел о селе том по всей Руси великой. Несӗлсенчен еткерлӗхе юлнӑ йӑла-йӗркене ҫӗрпӳсем те кая мар уяҫҫӗ. 16-мӗш ӗмӗртех никӗсленнӗ Ҫавал ҫинчи хулара вырӑссемпе чӑвашсем ҫураҫулӑх тупнӑ яланах. Степан Разин пӑлхавӑрне пӑчлантарнӑ хыҫҫӑн ҫӗкленнӗ Тихвин мӑнастирӗ тавралӑхӗнче те аякран килен-каяншӑн тӗпчемелли чылай тупӑнать. Ӗлӗкхине манмасӑр, ҫӗнӗ йӑласене тиркемесӗр самана таппине йышӑнса утакансем ыттисемшӗн тӗслӗх. Хӑш халӑх е тӗн тытакан ҫын пулнине кура мар уява уямалла, пӗр-пӗрне хапӑлламалла, тус-тӑванлӑха упрамалла. Раҫҫейре тӗпленнӗ халӑхсем пирки кӗскен те сӑнарлӑн каласа пама ятарлӑ карттӑ калӑплаҫҫӗ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн ку е вӑл тӑрӑха уҫса пама пӗр-пӗр сӑнар суйласа илеҫҫӗ те унта вырнаҫтараҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗнчен вара Раҫҫейӗн юмах карттине Улӑп паттӑр кӗме тивӗҫ пулнӑ. Усал хаярпа тытӑҫса тӑван халӑхне упраса хӑварнӑ Улӑп паттӑр пирки чӑвашсен сӑмахлӑхӗнче юмах-халап нумай ҫӳрет. Аслати ывӑлӗн мухтавлӑ ӗҫӗсене манӑҫа кӑларасран хӑй вӑхӑтӗнче Ҫуйӑн Хветӗрӗ ҫыравҫӑ наци эпосне калӑпланӑ. Паттӑр чӑнласах пулни ҫинчен паянхи кунччен сыхӑ тӑракан Улӑп тӑприсем те ӗнентереҫҫӗ. Кашни чӑваш паллакан паттӑра Анатолий Кипеч те сахал мар хайлав хайланӑ. Эрменсен Давид Сасунский ятлӑ. Вырӑссен те пур. Вот Муромец йышшисем ӗнтӗ калӑпӑр. Вырӑссене илсессӗн вӗсем ытларах хӑйсен ҫак халапӗсене паттӑрлӑхпала, чӑрсӑрлӑхпала явӑҫтарса калӑпланӑ. Пирӗн Улӑп паттӑр, пултаруллӑ, тавҫӑруллӑ, ҫынлӑх питӗ пысӑккӑ тата ӗҫчен. Ҫав тери ӗҫчен вӑл. Ҫут ҫанталӑк ачи пек хӑйне туять вӑл. Ҫӗре юратать, хӗвеле юратать, ҫынсене юратать. Вот вара ҫапла илсессӗн вӑл хӑйне майлӑ тӗп сӑнар пулса тӑрать пирӗн халапсенче, юмахсенче. Пирӗн паттӑрсем татах та нумай вӗсем. Ҫавӑнпах суйлав алли витӗр тухайман Пинеслу тата Юман паттӑра мар, шӑпах Улӑпа Раҫҫейӗн юмах карттинче палӑртма тӗв тунӑ. Тӑван халӑх кун-ҫулӗпе тӗнче курӑмне туллин ҫутатса пама пултаракан паттӑр Мускаври журналистсем калӑплакан кӑларӑмра 28 тӑрӑхри 44 сӑнар шутӗнче пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗршывра тӗрлӗ улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ саккунсем, йышӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. Вӗсемпе сире тӗплӗнрех Олеся Русакова корреспондент паллаштарать. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫи 117 тенкӗ чухлӗ ӳснӗ. Унччен вӑл 11 163 тенкӗпе танлашнӑ пулсан, халӗ 11 280 тенке ҫитнӗ. Ӳсӗм пӗтӗмӗшле ӗҫ укҫине витӗм кӳрет. Ҫапла майпа отпускшӑн тата командировкӑна кайнӑшӑн кӑҫал унчченхинчен кӑшт ытларах тӳлӗҫ. Патшалӑх пособийӗсем те ӳсӗҫ. 2019-мӗш ҫулта ӗҫсӗррисене, ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене, ача ҫуратакансене тата вӗсене пӑхакансене пӗлтӗрхинчен нумайрах тӳлӗҫ. Ӗҫсӗр юлнисене паракан чи пӗчӗк укҫа виҫи 1500 тенкӗпе, чи пысӑк виҫе 8000 тенкӗпе танлашӗ. Унччен вара 850 тенкӗрен пуҫласа 4900 тенкӗ таран ҫеҫ панӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсене урӑхларах тӳлеҫҫӗ. Вӗсем 1500-ран пуҫласа 11 280 тенкӗ таран илме пултараҫҫӗ. Социаллӑ пособисем илес ӗҫре кӑҫалтан ҫӗнӗлӗхсем пур. Кашни ӗҫлекен ҫыннӑн пособи илмелли право пуҫлансан вӑл хӑйӗн ӗҫлекен ӗҫ паракан патне ҫитмелле, заявлени ҫырса памалла, документсене тӑратмалла. Кайран ҫав документсем, заявленисем пирӗн пата реестрпа ҫитеҫҫӗ те эпир пособисене тивӗҫтеретпӗр, 10 кун хушшинче ӗҫлекене ярса паратпӑр. Вӑл вӗсене пособисене илме пултарать банк урлӑ, почта урлӑ, хӑй мӗнле кӑмӑл тунӑ, заявленинче мӗнле кӑтартнӑ, ҫав йӗркепе пӗр ҫав пособисене ярса паратпӑр. Ку ҫӗнӗлӗх пире ҫӑмӑллӑх парать, ҫӑмӑллӑх парать ӗҫлекенсене. Вӗсем халь вӑхӑтра малалла илсе тӑма пултараҫҫӗ социаллӑ пособисене. Малтанхи правилӑпа вӑл пособисене тӳлесе тӑнӑ ӗҫ паракан. Кайран ҫав расходсемпе пирӗн пата тухнӑ. Эпир вӗсене тавӑрса панӑ. Вӗсем расходланӑ укҫасене. Халӗ чирленӗ чухне 3 кун укҫине тӳлет ӗҫ параканӗ. 4-мӗш кунтан пуҫласа ӗҫе тухиччен ҫав расходне фонд социального страхования тӳлет и ҫитерет ӗҫлекен патне. Пенси тытӑмне те улшӑнусем кӗртӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухмалли ӳсӗме хӑпартас ыйтӑва пӗлтӗрех пӑхса тухнӑччӗ. 2018-мӗш ҫулччен хӗрарӑмсем 55-ре, арҫынсем 60-та пенсие тухнӑ пулсан малашне патшалӑх пулӑшӑвне Раҫҫейре пурӑнакансем каярах тивӗҫӗҫ. Хӗрарӑмсен те, арҫынсен те унчченхинчен 5 ҫул ытларах ӗҫлеме тивӗ. Куҫӑм тапхӑрӗ 2028-мӗш ҫулччен тӑсӑлӗ. Кӑҫал 60 ҫул тултарнӑ арҫынсемпе 55-ри хӗрарӑмсем пенси укҫине ҫур ҫултан, 6 уйӑхран тивӗҫме пултарӗҫ. Сӑмах май, тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекен ҫынсене ӗҫрен хӑтаракансене малашне ҫирӗп явап тыттарӗҫ. Вӗсене 200 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Ватлӑхпа тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пенсийӗ кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен 7% ӳсет. Ҫапла майпа ӗҫлемен ватӑсем вӑтамран 15 400 тенкӗ укҫа илме пуҫлӗҫ. Кӑҫал вӑя кӗнӗ тепӗр саккунпа килӗшӳллӗн ял хуҫалӑхӗнче тӗпленнӗ, унта 30 ҫултан кая мар ӗҫленӗ ватӑсен пенси укҫи 25% ӳсӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен 16 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ 25 000 ытла ҫын пурӑнать. Хушма пулӑшӑва республикӑра пурӑнакансем ҫак уйӑхра илме пуҫлӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хушма хакран тытакан налук виҫи те ӳсет. 2004-мӗш ҫултанпа вӑл 18% пулнӑ. Малашне вара 20%-па танлашать. Ҫапла майпа кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн хывакан тӳлеве 2% яхӑн ӳстерӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тата 2,4% хӑпартӗҫ. Аса илтеретпӗр, юлашки ҫулсенче тӳлев виҫине ҫулталӑкра пӗрре ҫеҫ улӑштарнӑ пулнӑ. Йышӑнӑва налукпа ҫыхӑннӑ улшӑнӑва пӑхмасӑр тӳлев виҫине хальхи хакран ӳстерес мар тесе кӗртнӗ. Хушма хакран тытакан налук виҫи 20% пулассине шута илсен коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсен ытти тӗсӗн хакӗсем те улшӑнаҫҫӗ. Электроэнерги хакланать. Сивӗ тата вӗри шыва пӑрӑхпа ҫуртсене ҫитерессипе, таса мар шыва пурӑнмалли вырӑнтан юхтарса тӑрассипе, вӗри шыв парса ӑна ӑшӑтассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсен тарифӗсене ресурссемпе тивӗҫтерекен кашни организаци валли уйрӑммӑн палӑртӗҫ. Йӑлари хытӑ каяш ҫаврӑнӑшне йӗркелекен регион операторӗ кӳрекен пулӑшу ӗҫӗсен тарифӗсене те улшӑну кӗтет. Ялта пурӑнакансене малашне сахалрах тӳлемелле тӑвасшӑн. Пахчаҫӑсене те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Унчченхи кооперативсемпе юлташлӑхсем вырӑнне коммерциллӗ мар сад е пахча пӗрлешӗвӗсем ҫеҫ тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫапла майпа садра малашне килӗшӳ тумасӑрах пӗчӗк пӳрт хута яма май пур. Влаҫран ирӗк илсен вара пурӑнмалли ҫурт тума та юрать. Пахчаҫӑсен вара теплицӑсемпе сарайсем ҫеҫ ҫӗклеме ирӗк пур. Халиччен вӗсен лаптӑкӗ ҫинче тунӑ ҫурта Росреестрта шута илнӗ пулсан вӗсен кулянмалла мар. Тепӗр ырӑ хыпар – дачӑра малашне пропискӑра тӑма та юрать. Садра тӑрӑшакансем кун пирки судра ӗнентерсен ку мелпе унчченех усӑ курма пултарнӑ. Ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Чи малтанах 1940-мӗш ҫултан пуҫласа 70-мӗш ҫулччен хута янӑ пӳртсенчен куҫарма шутлаҫҫӗ. Программа 2017-мӗш ҫулта вӗҫленмеллеччӗ. Анчах ыйту ҫивӗччине шута илсе ӑна тата 2 ҫуллӑха тӑснӑ. Чукун ҫулпа ҫӳреме хӑнӑхнисен кӗсйи те ҫӳхелӗ. Билетсем 4% яхӑн хакланнӑ. Инҫе ҫула тухакансем йӳнӗ билетсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ, анчах та вӗсене каялла тавӑрса параймӗҫ. Налук кодексне улшӑнусем кӗртнӗ май ӗҫпе тивӗҫтерекенсем хӑйсем патӗнче тӑрӑшакан ҫынсене Раҫҫейри кану вырӑнӗсене ярсан налук ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Компани шучӗпе ӗҫлекенсен ашшӗ-амӑшӗн, мӑшӑрӗсен е ачи-пӑчисен канма май пур. Тепӗр улшӑну вӑрман хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Малашне хӑрӑк туратсемпе ӳкнӗ йывӑҫсене вӑрмантан ирӗккӗнех, килӗшӳ тумасӑрах илсе тухма юрать. Кӑҫалтан уншӑн явап тыттармӗҫ. Шупашкарти транспорт реформине улшӑнусем кӗртес тӗллевпе иртекен сасӑлав малалла пырать. Аса илтеретпӗр, унччен ӑна раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ирттерме палӑртнӑччӗ, халӗ вара ытларах ҫын хӑй шухӑшне калама пултартӑр тесе кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех тӑснӑ. Транспорт реформине улшӑнусем кӗртес тӗллевпе ирттерекен сасӑлав уҫлӑхӗ интернетри уҫӑ хула порталта вырнаҫнӑ. Пӗтӗмпе унта 12 ыйту. Хальлӗхе 3500 ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Вӗсенчен ҫурри специалистсен сӗнӗвӗсемпе кӑмӑллӑ. Анчах та транспорт реформипе килӗшменнисем те ҫук мар. Ҫапла хулан пӗр районӗнчен теприне, пӗр транспортран тепри ҫине куҫса ларсан ҫеҫ ҫитме май пурри тарӑхтарать чылайӑшне. Ытти сӗнӳ-канаш та нумай. Сасӑлав ҫитес ытларикунчченех пырӗ. Хӑвӑр шухӑшӑра пӗлтерме ан манӑр. Ҫиччӗмӗш ҫул пирӗн ҫӗршывра чи илӗртӳллӗ те хӑтлӑ хуласене палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей хули сасӑлавра Шупашкар ҫулсеренех пиллӗкмӗшӗнчен кая мар вырӑнсем йышӑнать. 2013-мӗш ҫулта Чӑваш Ен тӗп хулишӗн нумайӑшӗ хӑйӗн сассине парса вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳ те савӑнтарать. Шупашкар виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑрать. Кӑҫалхи сасӑлав пуҫланнӑ кӑна-ха, хальлӗхе пирӗн хула 8-мӗш вырӑнта тӑрать. Кун пирки тӗп хула ертӳлӗхӗн кӑҫалхи пӗрремӗш ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта ҫавӑн пекех Шупашкарта Ҫӗнӗ ҫул уявне епле йӗркеленине те тишкерчӗҫ. Тӗплӗнрех манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова каласа кӑтартать. Уяв вӑхӑтӗнче тата канмалли кунсенче Чӑваш Ен тӗп хулинче синкерлӗ самантсем пулман. Пиротехникӑпа усӑ курмалли йӗркене пӑсса инкек тухнине те шута илмен. Малтанхи ҫул вара ку енпе 7 тӗслӗх пулнӑ. Уяв инкексӗр иртнине пухӑннисем профилактика енӗпе вӑйлӑ ӗҫленипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Хамӑрӑн комиссинче гражданская оборонӑпала противопожарная безопасность пӗле комиссинче питӗ тӗплӗн пӑхса тухнӑ ку ыйтӑва. Пиротехника суту-илӳ енӗпеле вырӑнсем ӑҫта определить тумаллине вӗсемпеле нумай ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, вот хӑйӗн мӗнле каламалла итогне ҫавӑ, наверное, пачӗ пире. Канмалли кунсенче кашни кун тенӗ пекех лапка-лапка юр ҫуни те чӑрмав кӑларса тӑратман. Кӑрлачӑн 4-6-мӗшӗсенче кунӗпех юр ҫурӗ. Апла пулин те коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫулсене, ҫын ҫӳрекен вырӑна тасатсах тӑнӑ. Шупашкарта талӑксерен графикпе 21 ушкӑн ӗҫленӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлерӗҫ коммуналлӑ службӑсем хулара. Кашни кун юр ҫуса тӑчӗ. 115 техника только Дорекс хӑй кӑларчӗ. 100 ҫын ытла, 115 ҫын, 100 ҫын ытла. Значит, ку енчен управляющий компанисемпеле ытти предприятисем, хула тасатса тӑракансем чӑнах та лайӑх ӗҫленӗ. Хытӑ каяша илсе тухассипе те ыйтусем ҫукпа пӗрех. Хулара пурӑнакансем, хӑнасем вӑхӑта лайӑх ирттерччӗр тесе нумай тӑрӑшнине палӑртрӗҫ тасатас тирпейлес енӗпе тимлекенсем. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ лайӑхпа асра юлтӑр тесе хула ертӳлӗхӗ пуян программа хатӗрленӗ. Хӗрлӗ лапамра ҫеҫ 60 000 ытла ҫын савӑннӑ. Хӗл Мучи ҫуртне ҫак тапхӑрта 30 пине яхӑн ача кӗрсе курнӑ. Шурсухалпа Юрпикене сӑвӑ каласа парса савӑнтарнӑ. Пухӑннисем ҫурт-йӗр хӑпартас ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Тӗп хулара пӗлтӗр 325 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр ҫӗклемелле пулнӑ пулсан плана ирттерсе тултарнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫакӑ 125% ытларах. Ҫуртсем нумайрах ҫӗртме, юпа, раштав уйӑхӗсенче хӑпартнӑ. Хӗвеллӗ тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсем ҫине-ҫине ҫурт ҫӗкленнипе палӑрнӑ. Строительсен кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлемелле пулӗ. Планпа 430 000 тӑваткал метр хӑпартмалла. Ҫакна пурнӑҫласан нумай хваттерлӗ 127 ҫуртра ҫӗнӗ ҫурт ӗҫки ирттермелле. Анчах хула ертӳлӗхӗ кӑтартӑва пысӑклатмаллине палӑртать. Шупашкар 550 ҫул тултарнине 500 000 тӑваткал метр хута янипе кӗтсе илмеллине ларура хытарсах каларӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ҫӗрулми курава хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна пирӗн республикӑра 10 ҫул ытла йӗркелеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем Шупашкарта нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче тӗл пулӗҫ. Унта республика тулашӗнчи хӑнасем те, ҫав шутра чикӗ леш енчен килнисем те хутшӑнмалла. Раҫҫей регионӗсен ҫӗрулми куравӗ уҫӑличчен 2 уйӑхран та катӑлчӗ. Пӗлтӗр куравра хӑй апат-ҫимӗҫне Раҫҫей тата чикӗ леш енчен килнӗ 90 предприяти кӑтартнӑччӗ. Кӑҫал та пуху анлӑ иртмелле. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унта халех 9 регионтан 20 ытлан хутшӑнма кӑмӑл тунине палӑртнӑ. Мускав, Ростов, Чулхула, Тула, Кострома облаҫӗсенчен, Краснодар тӑрӑхӗнчен тата кӳршӗллӗ республикӑсенчен килекенсем тӗп хулари Николаев урамӗнчи суту-илӳ центрӗнчи анлӑ канашлӑва хутшӑнаҫҫӗ. Пухӑннисем валли яваплисем ӗҫлӗ программа хатӗрлеҫҫӗ. Ӳсен-тӑрана чир-чӗртен епле сыхламалла, пысӑк тухӑҫ паракан ҫӗрулмисем хӑшӗсем, нумай ҫимӗҫ туса илес тесен ҫӗре мӗнле им-ҫампа пулӑхлатмалла. Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва сӳтсе явӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак енпе ӗҫлекенсемпе ӑсчахсем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарӗҫ. Килти ӗне ялти нумай ҫемьен тӗрекӗ шутланать. Сӗт ҫине тӑраниччен ӗҫсе ҫисен ытлашши юр-варне усламҫӑсене сутма та пулать. Хӗлле пӗр ӗне ҫемье хыснине уйӑхсерен 3-5 пин таран пуянлатать. Паян республикӑра пӗр литр сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗ те 50 пуспа туянаҫҫӗ. Хӗлле усламҫӑсем сӗт пухассин хакне ӳстереҫҫӗ. Паян ӗне тытакан ӑна пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вӑтамран пӗр тенкӗ те 70 пус хаклӑрах парать. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 17 районта халӑхран пухакан сӗтӗн вӑтам укҫи пӗлтӗрхинчен ӳснӗ. Йӗпреҫ районӗнче ял ҫынни халӗ ӑна пӗр тенкӗ таранах хаклӑ парать. Комсомольски тата Елчӗк районӗсенче ку кӑтарту 50 пус пысӑкланнӑ. Юлашки ик эрнере Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шупашкар, Шӑмӑршӑ районӗсенчи хӑш-пӗр ялсенче усламҫӑсем сӗтшӗн 18 тенкӗ ҫеҫ панӑ. Ҫав вӑхӑтрах Патӑрьелпе Вӑрнар районӗсенче вырӑн-вырӑнпа ӗне тытакана пӗр литршӑн 22 тенкӗ тӳлесе савӑнтарнӑ. Ялсене тикӗссӗн аталантарма пулӑшакан программӑпа пӗлтӗр республикӑра 40 ҫын хӑйӗн пурӑнмалли ҫуртне лайӑхлатнӑ. Унпа килӗшӳллӗн газ тата шыв тытӑмӗсене 25 фельдшерпе акушер пункчӗ хута янӑ, культура ҫурчӗсем ҫӗкленӗ. Республика Пуҫлӑхӗн халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан хушӑвне пурнӑҫлани те ял сӑн-сӑпатне самай улӑштарма пулӑшать. Халӑх пуҫарӑвӗпе пӗлтӗр 251 проект пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсемпе пур районта та пӗтӗмпе 200 ытла ял тӑрӑхӗ ӗҫленӗ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме хыснаран 150 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Нумай чухне халӑх ҫул ыйтӑвне мала кӑларать. 86 вырӑнта пӗлтӗр вак чул е асфальт сарнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтусене татса пама 54 проект пулӑшнӑ. Ҫавӑн пекех ял ҫыннине канмалли вырӑнсем ҫукки те пӑшӑрхантарать. Масар таврашне йӗркене кӗртессипе 39 вырӑнта ӗҫленӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан хушӑва пурнӑҫласа икӗ районта пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне уҫӑмлатнӑ. Ку енпе Чӑваш Енре кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пурӗ 402 проект пурнӑҫламалла. Апла пулсан ҫӗнӗ ҫулсем сарӑлаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, ҫӗнӗ вырӑнсем илемленеҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна кӗрес текенсен ҫулталӑк вӗҫӗччен хутсем хатӗрлесе ял хуҫалӑх министерствине ҫитермеллеччӗ. Ку ӗҫ ҫӑмӑл тесе калаймӑн, тесе ҫирӗплетет республика хаҫат. Патшалӑх Канашӗн пичет кӑларӑмӗн корреспонденчӗ Владислав Николаев асӑннӑ программӑпа усӑ курса хӑйӗн тӑван ялӗнче вӑрҫӑра пуҫне хунисен палӑкне ҫӗнетме шутланӑ. Ентешӗсем кар тӑрсах ырланӑ ку тӗллеве. Конкурса ямалли хутсене пуҫтарнӑ чух вара чылай кӑткӑс ыйту сиксе тухнӑ иккен. Ыттисем те шута илччӗр тесе хаҫат ӗҫченӗ вӗсемпе вулакана черечӗпе тӗплӗн паллаштарнӑ. Вӗсем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе чылай орден-медале тивӗҫнӗ. Хӑшӗ-пӗри тивӗҫӗсене пурнӑҫласа ӗмӗрлӗхех пурнӑҫран та уйрӑлнӑ. Сӑмахӑм чикӗ хуралҫисем пирки пырать. Ентешсен ячӗсем манӑҫа ан тухчӑр тесе республикӑра 2011-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ пограничниксен пӗрлӗхӗн хастарӗсем чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Чикӗ хуралҫисем черетлӗ тӗлпулура иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑка пӗтӗмлетме пуҫтарӑннӑ пограничниксем чи малтанах ҫитес 5 ҫулта ертӳҫӗ кам пулассине татса пачӗҫ. Анатолий Шорников шанса панӑ тилхепене чылай ҫул ҫирӗп тытса пынине шута илсе пурте пӗр шухӑшлӑ пулса уншӑнах сасӑларӗҫ. Анатолий Борисович Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗскер Совет Союзӗпе Китай чиккине 38 ҫул каялла хуралланӑ. Ҫав ҫулсене хальхи пек астӑвать вӑл. Пограничник пулма шӑпа пӳрнишӗн савӑнать кӑна мар, мӑнаҫланать те. Чикӗ хураллама пурте лекейменнине палӑртать. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫирӗп тӗрӗслев витӗр ҫӑмӑллӑнах тухнӑскер Чӑваш Енри пограничниксен пӗрлӗхне те хӑюллӑнах ертсе пырать. Ҫакна 19 муниципалитетра йӗркеленнӗ пограничниксен уйрӑмӗсен пуҫлӑхӗсем те пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫар ҫыннисене пӗр чӑмӑра пухни пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Телее, пӗрлешӳ хастарӗ пулас текенсем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хуракансем пур. Ҫавӑнпа та чылай ыйтӑва кӗске вӑхӑтра татса пама пултараҫҫӗ чикӗ хуралҫисем. Кашни мероприятие ӳкерсе илеҫҫӗ. Вӗсемпе пограничниксен сайтӗнче паллашма май пур. Сӑмах май, тӑван ҫӗршывӑн чиккине сахал мар чӑваш хуралланӑ. 2006-мӗш ҫултанпа вара ҫӗршыв чиккине контракт йӗркипе ҫеҫ сыхлама май пур. Республикӑра чикӗ хураллакансен йышӗ ан чактӑр тесе пограничниксен пӗрлӗхӗ ҫамрӑк ӑрӑва салтака кайма хатӗрлес, ҫар ҫыннисен ят-сумне ӳстерес тӗлӗшпе курӑмлӑ ӗҫлет. Вӗрентӳ учрежденийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса тӗрлӗ мероприяти йӗркелет. Паттӑрлӑх урокӗсем, кадетсен тата ҫамрӑк армеецсен класӗсен конкурсӗсене ирттересси йӑлана кӗнӗ те ӗнтӗ. Ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсен ятне манӑҫа кӑларас мар тӗллевпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫланӑ чикӗ хуралҫисем. Ку енӗпе вӗсем малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Патшалӑхран пулӑшу кӗтсе лармаҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен ирӗкӗпе парне валли те, ытти тӑкак валли те укҫа тупаҫҫӗ. Вӑй вара пӗрлӗхре тесе шутлаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова. Раҫҫейре ыр тӑвакансен ҫулталӑкӗ ятпа иртнӗ 2018-мӗш ҫул пархатарлӑ ҫимӗҫӗсемпе кӑҫал та савӑнтарать. 2019-мӗш ҫула кӗнине кура мар Патӑрьел районӗнчи яш-кӗрӗм ырӑ ӗҫ тума васкать. Халӗ пӗрремӗш вырӑнне мӗнле тупӑ парӑпӑр? Футбольный парӑпӑр. Все, пӗрремӗш вырӑнне футбольный парӑпӑр, иккӗмӗш вырӑнне мӗнле? Волейбольный. Виҫҫӗмӗшне баскетбольный. Ӗҫпе пиҫӗхсе ӳсекен ял ачисем парне-сарнешӗн тӗрӗссипе антӑхмаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑта та аслисене кура усӑпа саплаштарма хӑнӑхнӑскерсем юрӑхсӑра тухнӑ ӑпӑр-тапӑра тирпейлеме васкаҫҫӗ. Хут пуҫтармалли акци турӑмӑр. Ҫав акцире кашни ача ҫав акцине кашни ача хутшӑнчӗ. Унта учительсем те хутсем илсе килчӗҫ. Ҫав хут пуҫтарнине эпир Канаша кайса патӑмӑр та ҫав укҫипе кашни ялта чи ватӑ ҫынсене кӑҫатӑсем илсе патӑмӑр. Ыр тӑвакан ырман. Хут тавраш пластик кӗленче пухма ӳркенмен 21-мӗш ӗмӗр ачисем хӑйсем сисмесӗрех тен, кивелме пӗлмен ырӑ йӑласене йӑл илме май параҫҫӗ паян. Коммунизм вӑхӑтӗнчеччӗ вӑл пионерсемччӗ, комсомолецсемччӗ. Ачасене калап ҫавӑн пек теп тӗрӗс воспитани парас тесе учительсемпе калаҫса кун пек ӗнтӗ акцисем йӗркелерӗмӗр. Эп ӗҫлетӗп Турханти тухтӑр амбулаторийӗнче врачра ӗҫлетӗп. И хӑш-пӗрисен те вот лекарство илме укҫи ҫитмест, хӑш-пӗрисен ашшӗ-амӑшӗсен ачисене апат вӑхӑтра, апат укҫи тӳлеме вӑхӑтра укҫи ҫитмест. Ҫав акцисен результатне ӗнтӗ пухнӑ укҫисене ҫавӑнта яратпӑр эпир. Турханти вӑтам шкул ҫумӗнчи ача ашшӗсен канашӗнче тӑракан Анатолий Валентинович пуҫарӑвӗпе ҫунатланнӑ яш-кӗрӗм ырӑ ӗҫсен шутне тахҫанах ҫухатнӑ. Анчах кунпа ҫырлахса лӑпланас вырӑнне ытларах та ытларах пархатар кӳрессишӗн ҫунаҫҫӗ вӗсем кунран-кун. Хальлӗхе шкулсенче каникул малалла пырать. Ачасем канаҫҫӗ, кулаҫҫӗ. Ҫакна пӑхмасӑрах эрнекун Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин республикӑри тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Раҫҫей шайӗнче ҫӗнтернӗ пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫӗршыври аслӑ вӗренӳ заведенийӗсене экзамен тытмасӑрах вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлекенсем вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫеҫҫӗ. Районсемпе хуласенче мала тухнӑ 2000 ытла ача 23 предметпа хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслӗ. Чи малтанах кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче француз чӗлхине тӗпчекенсем тупӑшӑва тухрӗҫ. Ют чӗлхесене юратакансене илсен пӗлтӗрхи пекех китай чӗлхипе те олимпиада пулӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут испанла калаҫакансен пӗлӗвне тӗпчӗҫ. Нарӑсӑн 25-мӗшӗнче право ыйтӑвӗпе интересленекенсем регион шайӗнчи олимпиадӑна вӗҫлеҫҫӗ. Чи пысӑк йыш ОБЖ предметне юратакансем. 157-ӗн хӑйсен хушшинчи чи маттуррине палӑртӗҫ. Вырӑс чӗлхине кӑмӑллакансем те нумайӑн кӑҫал. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе киностудийӗсен ҫамрӑк журналисчӗсем ҫулсеренех Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивале пуҫтарӑнаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӗлпулӑва ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пултаруллӑ яш-кӗрӗм килет. Хӗллехи каникулта Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ҫамрӑк ӗҫченӗсем те пӗлӗве туптама ҫула тухрӗҫ. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент паллаштарать. Пуласлӑхра хӑйсен пурнӑҫне журналистикӑпа, кинопа тата фотоӳнерпе ҫыхӑнтарма шухӑшлаканскерсем Шупашкарта иртекен фестивале яланах тулли кӑмӑлпа пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫапла пухӑннисем пултарулӑх лаҫҫинче, ӑсталӑх сехечӗсенче, тӗрлӗ тренингпа тавлашу лапамӗсенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ, ҫӗнӗ проектсем тишкереҫҫӗ. Пысӑк хуласенчи телерадиокомпани продюсерӗсем фестивале хутшӑнакансене сюжетсем хатӗрлеме, киносем ӳкерме, ҫутӑ хатӗрсене тӗрӗс вырнаҫтарма вӗрентрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Ҫапла наци телеэфирӗнче тухса тӑракан «Шок-шоу. Чи лайӑх ача-пӑча кӑларӑмӗ» номинацире мала тухма пултарчӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫиччӗмӗш ҫул ҫӗнӗ предмет вӗрентеҫҫӗ. Этемлӗх хутшӑнӑвӗн никӗсӗ. Ыттисемпе танлаштарсан унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ те пур. Ача ашшӗ-амӑшӗ ку предметӑн пӗр-пӗр тӗсне хӑй суйласа илет. Вӗсен йӗркипе шкулта хальхи этикӑна вӗренме е анлӑ сарӑлнӑ тӗнсемпе паллашма пулать. Хӗрлӗ Чутайри пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулта ку ӗҫе еплерех йӗркеленипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Этика тата тӗн культурин никӗсне ачасен тавракурӑмне пуянлатас тесе вӗрентеҫҫӗ. Ачасем уроксенче пирӗн ҫӗршывра тӗрлӗ тӗн пуррине, вӗсем Раҫҫей культурине мӗнле витӗм кӳнине пӗлеҫҫӗ. Ку предмета пур вӗрентекен те ирттереймест, ӑна ятарлӑ пӗлӳ илнӗ педагог ҫеҫ йӗркелесе пыраять. Курсы шкулта пулса иртсе кайрӗ. Основы православной культуры и светской этики урокне халӗ малашне хам та ертсе пыма пултаратӑп. Унччен ертсе пыма пултараймастӑмччӗ, мӗншӗн тесен курсы. ҫӳремен. Кӑҫал ҫӳресе сертификат илсе ҫавӑнпа та ҫав урока хамах ертсе пыма пултаратӑп. Православи, ислам, буддизм, иудей тата тӗнчери тӗнсен пӗтӗмӗшле пӗлӗвӗ е этемлӗх этики. Хӗрлӗ Чутайсен те ҫак модульсенчен пӗрне суйлама тивнӗ. Шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗ сӗннипе халӗ пӗчӗккисене православи тӗнӗн культурипе паллаштараҫҫӗ. Ҫав уроксенче эпир тӗрлӗ ыйтусем пӑхса тухатпӑр. Урока хамӑр патри отец Максима та чӗнме пултаратпӑр. Уроксене хамӑр чиркӗве кайса ирттерме те пултаратпӑр. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем ҫак урока эрнере пӗрре пухӑнаҫҫӗ. Максим аттене те шкула час-часах чӗнеҫҫӗ. Калаҫу кӗҫӗн ҫулхи ачасемшӗн те интереслӗ ирттӗр тесе тӑрӑшать вӑл. Мӗншӗн виҫ пӳрнене тытса хӗрес хывнине каласа кӑтартнине ачасем шыв сыпнӑн итлесе лараҫҫӗ. Пӗчӗккисене поп сӑмах мӗне ӑнлантарнине пӗлме те интереслӗ. Три буквы поп обозначает пастырь, общество, общество. Основная часть у вас, не основная часть, а все, наверное, стопроцентно вы крещеные, так ведь? Значит, православных. Пастырь общества православных. Сӑмах май, Максим аттен мӑшӑрӗ Татьяна Зарубина та ку шкулта вӗрентет. Вӑл пӗчӗккисене кӗвӗ тӗнчине юратма хӑнӑхтарать. Йышлӑ ҫемьери виҫӗ ача та ҫак шкула ҫӳрет. Ҫирӗп пӗлӳ илнипе пӗрлех тавра курӑмне аталантарать, чун хавалне вӑйлатать. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама. Ҫӑмӑл атлетсен Раҫҫей чемпионачӗ кӑҫал ҫӗрмӗш хут иртет. Ӑна йышӑнакан хула Шурӑ Шупашкар. Унччен тумалли ӗҫсене сӳтсе явма Мускавран Юрий Барзаковский Олимп чемпионӗ килсе ҫитрӗ. Ҫӗршыври ҫӑмӑл атлетсен тӗп тренерӗ ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак кунсенче иртекен Атӑлҫи тӑрӑхӗн ӑмӑртӑвне курма кӑмӑл турӗ. Ку ҫула чӑвашсен тӗп хулинче Раҫҫей спорчӗн ҫӑлтӑрӗсем тепӗр хут пухӑнмалла. 2015 ҫулта ушкӑнпа ӑмӑртакан ҫӑмӑл атлетсен Европа чемпионатне кал-кал ирттернӗ Шурӑ Шупашкар, 2016 ҫулта Елена Исинбаева Олимп чемпионне хапӑлланӑ тӗп стадион Раҫҫей чемпионатне йышӑнма хатӗр. Чӑваш Ен ертӳҫипе тӗл пулсан Юрий Борзаковский хальччен ултӑ хут ҫӗршыв ӑмӑртӑвне ирттерсе курнӑ чӑвашсене тав сӑмахӗ каларӗ. Черетлӗ ҫӗрмӗш тупӑшӑва ӑнӑҫлӑ ирттерессе шанать вӑл. Мӗншӗн тесен унта ҫӗнтернисене ҫак кӗркунне Катар ҫӗршывӗнчи Доха хулинче пулмалли тӗнче чемпионатне суйласа илеҫҫӗ. Унта кайма хатӗрленекенсем ҫак кунсенче Атӑлҫи тӑрӑхӗн ӑмӑртӑвӗнче тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене выляттаракан тупӑшура вӑй виҫеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен, Мускав, Чӗмпӗр, Мари Республики, Саха-Якути тӑрӑхӗсенчи спортсменсем ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йӗлтӗр сырса спорт уявне тухрӗҫ. Шупашкарта иртнӗ Раштав чупӑвне пӗтӗмпе 200 ытла спортсмен килсе ҫитнӗ. Тавралӑх шап-шурӑ юрпа витӗнсенех йӗлтӗрпе ярӑнма юратакансем йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫа кӑмӑллакансене шартлама сивӗ те, вичкӗн ҫил те хӑратмасть. Раштав уявӗнче иртнӗ ӑмӑртӑва иккӗмӗш ҫул мускавсем хутшӑнчӗҫ. Умра Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсем унччен вара ӑсталӑха туптамалла. Чӑваш Енре спортпа туслӑ пулма регионта мӗн кирли пӗтӗмпех пуррине палӑртрӗҫ вӗсем. Пӗтӗмпе ӑмӑртура медальсен ултӑ пухмачне выляттарчӗҫ. Мала тухнисем ҫӗршыв шайӗнчи чупӑва кайма ирӗк илчӗҫ. 2019 ҫулхи спорт сезонӗ уҫӑ. Ӑна пуҫараканӗ республика ертӳлӗхӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Чӑваш Республикин правительстви тата Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем тӗл пулчӗҫ. Уяв кӗреки вырӑнне сивӗ пӑр суйлаҫҫӗ вӗсем ҫулсерен. Тӗрӗсрех калас пулсан, кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче. Пӗр шухӑш-ӗмӗтпе ҫунакан, пӗр тӗллев патне ӑнтӑлакан юлташсен хӳттинче, мӗншӗн тесен яланах ӑшӑ. Эрнере икӗ раз выляпӑр, ҫавӑнпа та пӗр пропуск та вӑл питӗ кулянтарать. Ҫавӑнпа вот паян кунта кам выляса илет, вӑл разница ҫук. Чи хакли вӑл юлташсемпе пӗрле кунта тӗл пулни. Хӗрӳ тупӑшура туптанакан ҫивӗчлӗх, хастарлӑх 29 спорт сезонне уҫнӑ тӳре-шарана кулленхи ӗҫе тытӑнма пулӑшмалла. Куҫа-куҫӑн пӑхнипех пӗр эртелти юлташ шухӑшне те, хирӗҫ тӑракан ӗмӗтне те тавҫӑрма хӑнӑхтаракан хоккей влаҫ тилхепине те ҫирӗп алра тытма вӗрентет. Ҫавна курах ахӑртнех кӑҫал ҫӑмӑл атлетсен Раҫҫей чемпионатне йышӑнма, ҫывӑх пуласлӑхра халӑхӑн 55 процентне спорта явӑҫтарма хатӗрленекен ертӳлӗх ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех шуҫлак пӑр ҫине те ҫирӗппӗн ярӑнса тухать. Пӑр тӑрӑх конькипе кӑна мар, машинӑпа та чупма пулать. Ҫак канмалли кунсенче Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкассинче йӑлана кӗнӗ Раштав авточупӑвӗ иртет. Пӑр ҫинчи авточупу самай хӑйне евӗрлӗ, кӑсӑклӑ та кӑткӑс та. Кунти пӑрӑнчӑксене автомашина аяккалла ывӑтма та, тепӗр транспорт ҫумне пырса ҫапӑнма та, ҫаврӑнса ӳкме те пулать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Шӑматкун пӑр ҫинче спортсменсем, вырсарникун вара Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкассинче кирек кам та хӑй вӑйне виҫме, пултарулӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Тупӑшу 11 сехет те 30 минутра пуҫланать. Наци телекуравӗ ҫирӗп сывлӑх сунать сире. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.